Tapi tu dah, Man, awak kan, Honda awak kan, Beat tu kan. Jadi awak patang ko pernah cubo Pertalite tu. Cubo Pertalite ko marepet-repet masin Honda awak ko. Ndak bisa doh, samo ibaraik kalau urang tu darah, darah urang kayo, jan Honda tu kayak tu dah, Man, tu. Ndak bisa pakai Pertalite dah. Pakai Pertamax bisa. Berarti Pertalite tu darah-darah yang lamah tu. Kini ko Pertamax maha, jadi ndak bisa awak. Baca dulu ni. Saketek dapeknyo, aturannyo biaso urang bali 30 ribu dapek agak 2 liter, kini tu ndak dapek nak aturan lai, hargo maha. Jadi patang awak cubo lah, anu. Awak cubo antri lo. Kalau urang tu karena Pertalite, baco kan dibali lah Pertalite ko agak full tank lah. Jadi awak aman lah, cak kan. Pertamax ado maha mah, tu kan Pertalite lah lai. Jadi patang antri awak dah, Man. Kiro di Terminal Jati tu ndak tangguang antrian ado. Tibo sampai ka jambatan ge, wah, antri wak. Ya. Jadi wak matian, wak iduikan lo Honda wak liak, sampai tibo ka ujuang tu kan. Ado satangah jam wak antri. Tibo wak di muko tu, ko giliran awak lah ndak. Tibo di induak manyerobot ya? Induak manyerobot doh, Man. Hanya. Karyawan Pertalite tu nyebut, "Maaf ya, Pertalite habis," cek. Ya, sakik hati yo, arek. Awak lah bapaneh. Antri satangah jam, kiro habis, cek. Itu mangano ya, bener ya. Sakik hati yo, arek. Urang demo, urang di kantua tu, awak demo di Pertamina, kan. Iya. Bah, tibo di awak nah, ko, ya. Pulso, ko, jangan. Mau lo, anu, dah, sisio lo, kan. Wak antri. Apo iyo ka Pertamax lai. Karena dampuang jantuang deh, nado ro, nado mancaliak bara liter kau isi tu. Wak caliak je rupiah. Pitih 30 ribu nyo, baso bali 30 ribu. Iyo, dapek sasano. Lah, dapek sampai saliter satangah, dapek dah. Tu hargo Pertamax kan naiak, wak. Hargo Pertamax naiak, iyo. Oke. Tu baa carito hargo jando tu naiak lo tu. Nah, nado lah. Berarti sasuai ni hargo yang mulai dulu kan. Jadi jando nan naiak, ado si Oki nan naiak tadi malam nyo, cek. Tinggi-tinggi nari naiak ni yang lah. Itulah gara-gara lagu-lagu MBG tu mah, Mas Bahlil Ganteng, Mas Bahlil Ganteng je tu. Dibuek namo nak Mas Bahlil Ganteng je dia roh nyanyi tu. Alih nyanyi. Mas Bahlil goblok je.